Witam Was pięknie przy byfyju, ale też przy żeleźnioku. Po takiemu, co śniegu nie ma, ale gdzie zima kalendarzowo. No i patrzcie. My sam mamy taki klimat i kobieta, która się mianuje Ada Edelman i ona się zajmuje duchami. Ada, są duchy? No oczywiście, że są i dlatego powstało Biuro Duchów, czyli blog, który jest poświęcony tej tematyce i w obrębie którego zbieram materiały związane z wszystkimi tego rodzaju doświadczeniami moich czytelników, ludzi, którzy po prostu dotknęli tego nieznanego, którzy przeżyli śmierć kliniczną lub mieli kontakt rzeczywiście z istotami, które trudno określić inaczej, jak po prostu duchy. A po jakiemu tyś się, Ada, tym akurat zajęła? Bo coś jest na rzeczy. Jest coś na rzeczy. No, ja przeżyłam praktycznie rzecz biorąc trzykrotnie śmierć kliniczną i to mi dało po prostu do myślenia, otworzyło pewien obszar w moim życiu, uwrażliwiło mnie na pewne tematy i z czasem doszłam do wniosku, że relacje, które zbieram od wielu, wielu lat, relacje osób, które doświadczyły czegoś szczególnego w swoim życiu, że powinno to znaleźć swoich odbiorców. No i w ten sposób powstało Biuro Duchów, które jakby zapoczątkowało następne, przypływ następnych relacji, następnych listów i utwierdziło mnie w przekonaniu, że jest to po prostu potrzebne. Wiecie, Ada nie znodła tak, że tam Kasik chciała wróżki albo co, bo Ada to jest znana kobieta i ona nie trafiła przez Radio Paranormalium i przez niezależną telewizję. Także strasznie mi zaimponowałaś odwagą, bo ludzie się gańbią padać, że one wierzą w duchy, a jak już ktoś miał richtig, takie zdarzenie z pogranicza, jak to się padło, to on woli o tym nie gadać, co by go nie mieli za głupiego. Czy jak się to stało, że ludzie Ci uwierzyli, że piszą do Ciebie, że się z Tobą kontaktują, bo to jest istotne. No, świętą jest racją, że rzeczywiście ludzie wstydzą się o tym mówić. Jeżeli mieli takie doświadczenia, mają jakieś problemy, obawiają się tego, ale doszłam do wniosku, że jeżeli jakimś cudem z tego, wiesz, z tego pogranicza wróciłam raz, drugi, trzeci, no to chyba po coś. No to chyba po coś. I być może po to, żeby po prostu dodać innym odwagi, żeby o tym mówili, żeby nie obawiali się jakiejś śmieszności, żeby mieli takie miejsce i osobę, której można zaufać, do której można napisać, osobę po prostu, wiesz, Steniu, fizyczną osobę, nie jakąś amerykańską autorkę książki, no mogą tą książkę przeczytać, ale nie mają z nią kontaktu, natomiast tu mają. Ja odpisuję nieraz z opóźnieniem, ale odpisuję na wszystkie maile, które dostaję. Książka, właśnie. To jest Twoja pierwsza książka? Ja, pierwszą. A zamiarujesz jeszcze więcej? Ja teraz w kwietniu nakładem wydawnictwa Illuminatio ukaże się książka Opowieści Biura Duchów, która jest w całości właśnie oparta na relacjach i obecnych moich czytelników, i wcześniej tych, które udało mi się zebrać. Musiało to w końcu nabrać formy papierowej, bo Biuro Duchów ma mnóstwo wpisów, bez mała 700 w tej chwili, czy 800 tysięcy odwiedzin na swoim koncie. I no musiało to w końcu nabrać formy papierowej, bo niektórzy ludzie, jak wiesz, po prostu potrzebują dotknąć książki, przeczytać, wrócić do czegoś. A zwłaszcza, że część czytelników to są ludzie starsi, którzy po prostu wolą tą formę papierową. No nie każdy jest taki nowoczesny Stenia jak ty, taki, wiesz. No to jest pierwsza baba, co mi to godosz,
po takiemu, że jak my są Kasik z Kasią, to one zakładają, że się na internecie nie zną, na komputera nie poradza obsługiwać, nie? Jak już to z Kasią gadają, a nawet moja strona nie patrzą, no a moja ksywa na jednym wpisie korpo to najstarszy przewodnik, także bardzo Wam dziękuję za to. Dobra, ale co jest w tej książce? Bo tak, ten tytuł, to on jest taki trochę dżaźniący, nie? Jak są... Nie, tak, ja sobie zdaję Tarot, sprawę. ja, word. Co sam Jedriny? Powiedz. Ach, to jest po prostu inspiracją do napisania tej książki tak naprawdę był mistrz Małgorzata Buchakowa. No I właśnie. z tego, jeżeli ktokolwiek podchodzi do sprawy, choćby nawet tych kart tarota, czy astrologii, czy jakiejkolwiek z tych dziedzin podchodzi sensownie, poważnie i nie szukając taniej sensacji, to każdy dochodzi do wniosku, że jest to skarbnica wiedzy psychologicznej o każdym człowieku. Po prostu Jung pisał o tym w swoich pracach, że wykreślanie właśnie takich rzeczy jak tarot, astrologia z obrębu psychologii to jest największy błąd, jaki się popełnia, bo wyrzuca się skarbnicę wiedzy. I to jest analiza postaci Buchakowa przez pryzmat psychologii Junga i kart tarota, bo każdy z nich reprezentuje pewien archetyp. To zapraszamy Was na następne odcinki, bo to nie jest jedyny z Panią Adą, my są za jedno, ale do Was Pani Ada. Także na następne.